pada sangkar dengan goresan tintanya Toto Sudarto Bahtiar. Akan selalu terdengar keluh panjang terhadapmu, gangguan yang membatas arwah kami. Akan selalu terdengar kutuk hina terhadapmu, karena bersekutu dengan yang kami benci. Mana ada sempat bicara dengan diri sendiri? Kapan akan terdengar suara jiwa, suara sanbari? Kepunyaanku, kepunyaan mereka bersama. Kami sesak karena jangkauan tanganmu. Bila kita terjebak olehmu, kami tak sempat memilih kata pisah sebaik-baiknya. Begitu terang jalan yang menuju keruntuhan, begitu kelam dunia yang kami hadapi. Kau tak tahu bagaimana merasakan tingkat demi tingkat di atas tangga talu bertalu, paku yang menembus tubuh. Apa arti darah dan gairah hidup? Seandainya kamu tak ada di dunia kami, kami pun tak tahu dimensi keempat dan jalan. Tapi akan selalu terdengar olehmu keluh panjang dan kutuk yang paling hina.